Mea pāpū, e toru teie te utaraʻa ʻāfata ʻāuri tei faʻaea i tā rātou ʻohipa ananahi. Roto i te ʻānaʻiraʻa o tā rātou mau aniraʻa, ʻua tāpeʻahia mai te mea faufaʻa. Te tumu nō te pārururaʻa ia mātou i teie mau fifi e vai nei. ʻIa i faʻanahoraʻa te ture, mea tītauhia e tāʻua parau. E tuʻu atu i te tahi mau ʻōpuaraʻa i roto. ʻAita rā i te ʻēhia. Nō te mea, teie pārururaʻa tāʻu e parau ra, e ʻere nō teie mahana. Mai i haʻamata mai te ʻohipa i ʻō nei, matahiti 72. ʻAita hoʻi mātou e pāruruhia e tae roa mai teie nei. ʻUa fārerei hoʻi te mau pupu i te faʻatereraʻa o te uāhu inanahi nei, ʻaita te tauʻaraʻa parau i manuia. Niʻa noa i te tumu parau mātāmua, ʻaita e roaʻa i te pāhono. ʻIa parau atu au e ʻōpuaraʻa teie, tāʻua parau tātou. Tataʻu mai nei te parau e nehenehe e tuʻu i te taʻata i niʻa i terā faito, e haere i niʻa i terā faito, ʻaita e tano. Nā ʻō nei terā, ʻua ʻite ia mātou, nō te mea e faʻanahoraʻa terā nā te ture. Ture ʻohipa. ʻUa ʻite ia mātou, ʻaita mātou i maʻauhia. Teie nei rā, nā ʻō nei au, e aha paʻi tā ʻoutou ʻōpuaraʻa, tā ʻoutou e nehenehe e hōroʻa mai te tahi faʻanahoraʻa, ʻaita. Ā, nā reira ia e faʻatura ia ʻoe, e haere ʻoe i rāpae. Nō te mau mūtoʻi o te uāhu, ʻa 40 matahiti teie nei tō rātou fifi, e hitu rātou e toe nei, nō te ārai i te mau fifi ʻōtiʻa, i roto i te reva, e i niʻa i te moana. E te tahi aniraʻa, i te tō mātou tiʻaraʻa, te faufaʻa, te hopoiʻa tā mātou e ʻamo noa ra pauroa te mahana, i tō mātou tiʻaraʻa, nō te tiʻa i te mau, nō te hōroʻaraʻa te parau faʻatiʻa mau pahi o te tomo mai, o te haere ra i rāpae, ʻaore te haere ra te taui ra te uāhu, tēnā, tēnā e uāhu. Niʻa atoʻa te tereraʻa mau manureva. Nā, e mea ataata roa. Nō ananahi, ʻua haʻapāpū mai te mau pupu, e tāmau noa te uāhu i te ʻiriti i tōna mau ʻūputa nō te huiraʻatira i te mau taiete nō rāpae, te uiraʻa rā, e maoro ānei teie faʻaearaʻa ʻohipa, pāhonoraʻa i teie mau mahana i mua nei.